Okay, sedang kita punya kedudukan asal dekat cyber. Okay, so kita nak try buat pacak dekat airport. Okay, kita tutup dulu. So, back, kita quit. Dan kita buka kita punya app yang untuk ni. Kita cari airport. Untuk airport, kita cari land site. Okay, ni land site punya area. Kita tekan je yang hijau. Okay, kita tunggu sekejap. Dan kita buka balik kita punya group. Okay, nampak kita punya position dah ada dekat land side. So kita on balik kita punya ni. So kita just tunggulah kita punya queue number. Okay, dah masuk dah.